Sergara bumi serjigri onsela gatan tahun korat apa isir bisma serkan kase hambai gedin ningni onay beri pazar ni gejerjin jadi besar afsan semasa lakne besar macam tu bersih jalan itu sibuk belum nak kepak ningni berat terletak ke tidak cuma kawan yang pakai onsela gatan apa ser besar macam yang paham ni jadi kese benokra gejala santia thate dua thakra kase ni saya obo jirai ningan besong ser paybai jeni kase pakai marko pasainya ar besong ser kase rongjanai kelabo dan bebej ni onsela apa benokra thakra kase ke benokni bigama benokni tijengkiri ar benokni kase perial kase jati bagi puriya perkena gothai den nini berasi bajeng biar takra kasihbo jana kana gaji jata ke prapur bewasan pebasane kemenane jeblaibo ningni be sari janai be gorle gotha jiri rongjanai klab be takra saibo rongjanai jeng khausiaw thana hanai baidi adeni benokni bigama jaifor gaवनि थाखाय थाखै समाजनि बे मोजां खामानि मावनायफोराव बाहागो लागासिनो दं अवाफा नोंनि बोराइ फाजाबो जाहाथे नोंनि बोराइ फाजाजों बियो नोंनि बोराइ फाजा मोजां खामानिफोरखौ मावफुंनो हानाय बायदि आरो गासै समाजनि मावनायफोराव भागिदार जानो हानाय बायदि बेखौ जों नोंनि फिसा जोंनि प्रभु ख्रीष्टनि मुङै बियो जोंनि सोरगोआव थानाय आफा नोंनि मुङा गोथार जानाय जाहाथे नोंनि रायजोआ फैथों गोसोआ सोरगोआव जाबोदों हायावबो बेबायदिनो जाथों जोंनि सानफ्रोमबोनि जिरायनायखौ दिनै जोंनो हो आरो जोंनियाव दाय खालामनायखौ जोङो नागार जिराय जोंबो जोंनियाव दाय खालामग्राखौ जोङो नागार आरो जों बान्ज्राव दालां बबेखानि हाबानिफ्राय जोंखौ बोखांना आमेन खुलुमो मारिया अननायजों बुंफबनाय फोरबोआव लोगोसे दं जावफोरनि गेजेराव बावनाय जाग्रा आरोबाव बाखनाय जाग्रा नोंनि फिसाय जिसु अगोथार मारिया इसोरनि बिमा जोंफोरनि थाखाय जानाय समाव बिफार बिसार गोथार जौगाथाय जाथों रागो गोमोथा बदन चित्र साफु जागोन आमेन सामफ्रोम बाखनाय जाथों ईश्वर इसोरनि गोथार क्रुसनि हांखो सोर बिफार बिसार गोथार जिउनि मुङै आमेन जय जिसु
Ay Mariam ne, Bakar Joseph ne, Daud Reza ne. Bay đi sang khăn mà lấy nè. Bay đi. Bay balik Muhammad no. Bu này là gì? Đây mau sih deh.
Yeah.